field of shadows, where flowers stand like trees, by the cover of a willow, he got down on his knees. He buried all of his hopes and dreams there beside the quiet stream, and waited for the summer to make 'em bloom. With the shovel in his sore hands, he dug a hole so deep, and he took his dream plants and sat 'em down to sleep. The secret thoughts, yeah, they all went down, buried in the stony ground, and waited for the summer to make 'em bloom. Maybe hope is shallow, 'cause nothing ever grew. The ground laid fallow, only dirt beneath his shoes. Some dreams are just meant to stay alone inside a padlocked cage. The seed is dead and broken, will never bloom. The seed that's dead and broken will never bloom. Cold hands and sore feet, you've been walking for an hour on abandoned streets. Geladeira limpinha por aqui. Eu nem acredito que eu consegui pegar um tempo pra limpar essa geladeira, gente. Aqui nessa parte de cima eu deixei a banha e o requeijão. Na parte de baixo eu deixei, tem um pote de banha lá atrás. E esse pote aí que eu guardo cebola, coisas abertas, né? Manteiga ficou aí, Danone e o suquinho de Mariana eu botei aí também. Aí tem ovos, né? Tem o sal que ficou lá embaixo. Aí nessa gaveta eu organizei aí a feirinha. Tenho que fazer feirinha, gente. Mas ficou tão limpinha. Nossa, eu confesso pra vocês que eu não gosto de limpar a geladeira. Mas depois dela limpinha assim, a gente fica animada, né? Olha só como ficou limpinha, gente. É muito bom, né, essa sensação de ter a geladeira limpa. Ainda mais que é higiênico, né, gente? Meninas, vou começar a limpeza aqui do armário, tá? Vou limpar aqui esse armário, vou limpar as gavetas, vou limpar essa parte aqui que tá precisando. E eu vou utilizar álcool, ó. E vou utilizar também o multiuso, tá? Pra poder tá limpando aqui dentro. Light a candle or curse the dark.
drown the spark and shake away the heat. Tell the truth or live a lie. Just don't close your eyes and you're breaking, but you're faking. Nothing's ever wrong. And concealing what you're feeling, always standing strong. But you don't need to act like you don't bleed when you come falling down. 'Cause there's no healing when you're not feeling anything at all. Light a candle or curse the dark, it's all the same to me. Start a fire, drown the spark, and shake away the heat. Tell the truth or live a lie. Be a burden or a prize. Stick around or say goodbye. Just don't close your eyes. Little tomcat, stay close to me, 'cause there are clouds on the horizon and a chill on the breeze. We're alone here, but don't you be scared. I've got a calloused hand, a farmer's tan, and I'm happy to share. You and I will both get by. Just promise you won't stray. All that I need is some dirt and a seed, and I will feed you till the summer blows away. Little tomcat, don't be afraid when there's a stirring in the meadow or a noise in the shade. I'll defend you and lead you from harm. If you should find yourself in peril, I will guard you in my arms. You and I will both get by. Just promise you won't stray. All that I need is some dirt and a seed, and I will feed you till the summer blows away. I've seen people come and depart. With everyone there's a start and there's an end. I'm sick and tired of failed desire. What I really need is just a friend. Little tomcat, don't let me down, 'cause I have spent so long forsaken in this lonely old town. You don't judge me or tell me I'm wrong. If you will take me as I am, then I will take you along. You and I will both get by. Just promise you won't stray. All that I need is some dirt and a seed, and I will feed you till the summer blows away. All that I need is some dirt and a seed, and I will feed you till the summer blows away. Cold hands and sore feet
feet. You've been walking for an hour on abandoned streets. Weak knees and fresh scars. It's a struggle when you're losing track of who you are. The words you stole won't save your soul. They can only buy you time. Light a candle or curse the dark. It's all the same to me. Start a fire or drown the spark and shake away the heat. Tell the truth or live a lie. Just don't close your eyes. So spent, you've been holding up the world with your good intent. Help out like you should. It's a burden that you never really understood. But Caroline, I'm doing fine. It's the others who are dying. Light a candle or curse the dark. It's all the same to me. Start a fire or drown the spark and shake away the heat. Tell the truth or live a lie. Just don't close your eyes. And you're breaking, but you're faking. Nothing's ever wrong. And concealing what you're feeling, always standing strong. But you don't need to act like you don't bleed when you come falling down. 'Cause there's no healing when you're not feeling anything at all. Light a candle or curse the dark. It's all the same to me. Start a fire or drown the spark and shake away the heat. Tell the truth or live a lie. Be a burden or a prize. Stick around or say goodbye. Just don't close your eyes. In the hazy morning, she left without a warning into the great untold beyond. And though I was abandoned, she left empty-handed, just a rambler with a song. And like a comet, she's here and gone. It's a blaze of light and then the empty sky. At least I tried. At least I tried. Didn't I ever leave a mark? Didn't I ever see a spark? Didn't I ever peel the darkness off? Well, maybe I'm just the lonely one. Maybe I'm just a loaded gun. Maybe I'm just a slur of mumbled words to another drunken verse. She would push her sorrows to the next tomorrow, far enough away to breathe. But soon the piper's calling, the house of cards is falling. She's right on time to flee the scene. The frog and scorpion were at the shore again, and I invited her to hitch a ride. At least I tried.
Oh God, I tried. Didn't I ever leave a mark? Didn't I ever see a spark? Didn't I ever peel the darkness off? Well, maybe I'm just the lonely one. Maybe I'm just a loaded gun. Maybe I'm just a slur of mumbled words to another. Terminei aqui de dar minha faxina aqui em cima dos armários, dentro, na geladeira, gente. Limpei aqui em cima tudinho, né? Limpei dentro da geladeira, como vocês puderam ver. Aqui em cima do armário também, ó, limpei dentro. Aqui essa parte do nicho aqui do forninho também, eu limpei ele todinho, né? Aqui eu já tinha dado uma limpeza, ó, nessa parte aqui de cima da pia, ó. Já tinha limpado tudinho. Aí eu resolvi limpar dentro dos armários, porque eu tava precisando demais. Aí ficou assim, eu vou mostrar pra vocês. Eu utilizei o multiuso. Essa aqui é a primeira gaveta, né, de coisas básicas que eu tô sempre pegando aqui, né? Talheres, ó. Aí eu deixo aquele saquinho de plástico aqui, o fósforo se eu precisar. Isso aqui é pra medir, gente. Esse aqui é meu. Aí eu deixo aqui na gaveta, que quando eu preciso medir alguma coisa, ele é tão pequenininho, ó. Aí ele já tá aqui, ó. Aí aqui fica a minha tesoura, né? Nessa gaveta aqui de baixo, ficam as coisas maiores, né? Que são as colheres, espátulas, abridor, coador, esses potinhos aqui, ó, desses medidores, colher de pau, essas coisas assim. Aí aqui embaixo eu botei um paninho pra ficar melhor, né? Nessa parte aqui, meninas, é parte do pano de prato, né? E eu comprei esse joguinho, igual vocês viram aí. Eu comprei ele grande, né? Esse plástico grande. E eu cortei e fiz um joguinho. E mais pra frente, nos próximos vídeos, vocês vão ver eu arrumando a mesa. Eu acho que um deles eu vou botar ali na mesa também, ali de paninho, né? Igual toalhinha de mesa. E os outros eu fiz como se fosse um joguinho americano. Aqui nessa última gaveta, é a gaveta dos copinhos de plástico, tudo que é de plástico assim, de copinho, ó, eu deixo aqui. Aqui na parte da porta, meninas, ó, aqui ficou bem arrumadinho, tava precisando, já tinha muito tempo que eu não arrumava aqui dentro, né? Como vocês podem ver, eu não tenho prateleira, mas eu vou colocar prateleira aqui, gente, porque faz uma falta. Faz muita falta ficar sem prateleira, né? Se tivesse uma outra prateleira aqui, ia acomodar mais as coisas, né? Dá pra arrumar mais direitinho. Nessa parte aqui, meninas, também, ó, aí eu deixo os temperinhos ali, ó, tudo direitinho, né, o que ainda tá no saco fechadinho. Aqui tem bastante coisa aberta, ó, eu tenho que comprar também, eu quero comprar um recipiente só pra colocar essas coisas abertas, pra não ficar assim, né, mas elas estão tudo com esses pregadorzinhos aqui, gente. São pregador que eu já deixo aqui na cozinha mesmo. Sempre quando acaba, eu vou e guardo ali na gaveta pra ficar só aqui, né. Ali tem coisas de marinex, né, as coisas de vidro. Nessa parte aqui ficou as panelas, né? Tem algumas na geladeira, gente, né? Porque eu fiz almoço, aí acabei que eu não coloquei no pote, porque na janta agora eu vou esquentar. Então eu deixei na geladeira ali direitinho, né? E essas aqui tá tudo arrumadinho aqui. Nessa parte aqui eu também deixo bastante coisas assim de potinhos, né? E eu gosto de deixar assim com tampa, porque é mais prático na hora de pegar, né? Aqui nessa parte aqui, igual vocês puderam ver, né? Deixei copo, aí tem aqui as xícaras. Preciso comprar mais copos, gente. Agora que eu tenho esse espaço aqui, né? Eu quero comprar mais copos diferentes pra deixar aqui, xícaras também. Aqui eu deixei a sanduicheira. E aqui eu tô querendo comprar um arranjo pra colocar aqui. Uns 2 arranjinhos assim, verdinho, né? Que aí dá um real se colocar umas 2 plantinhas verdinhas ali. Vai ficar bem bonitinho, né?
Aqui essa parte do forninho tá toda limpinha, eu só não limpei o forninho por dentro, gente. Eu tô precisando limpar, mas não vai ficar para esse vídeo não. Vou gravar um outro vídeo, né, que eu preciso muito limpar esse forninho por dentro. Mas limpei por fora, tá tudo limpinho ali em cima. Aqui embaixo também eu limpei. A cozinha tá toda arrumadinha, graças a Deus. Na geladeira, vocês viram aí, né, meninas? Deixa eu chegar pra cá, porque senão, geladeira branquinha, aí fica desfocando. A geladeira, e lá também, eu passei o sif cremoso, tá? Primeiro lá em cima eu passei o multiuso pra tirar a gordura mesmo, e depois eu vim com o sif cremoso. E aqui também, na geladeira, eu passei o sif cremoso em cima, e nela toda assim, eu passei pra ficar bem limpinha. Ali naquelas partes ali, ó, do lado de fora que é vidro, eu passei o álcool. E dentro também, gente, aqui eu passei o álcool dentro das gavetas e lá eu passei o multiuso pra ficar bem limpinho. Oi meninas, apareci já no finalzinho do vídeo, mas vim aqui dar um oizinho pra vocês e agradecer pela companhia de quem assistiu também até o final. Deixa o joinha, não esquece, tá? Se você chegou até aqui, deixa o joinha aí no final do vídeo, meninas. Não esquece não, tá? Se quiser também passar lá no Instagram e me seguir, eu vou ficar muito feliz. Vocês viram aí, né, meninas? A faxina que eu dei aqui na geladeira, nos armários, tava precisando. Às vezes a gente vai prolongando, né? Mas tem hora que não dá. A gente tem que parar e falar, opa, tá na hora de limpar. Então foi isso. Eu espero demais que vocês tenham gostado de acompanhar mais um vídeo aqui no canal, tá bom? Beijo no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!